Райгуырӕн бӕстӕ, райгуырӕн къуым. Ӕрмӕст дӕ ном зӕгъынӕй дӕр куыд барухс вӕййы зӕрдӕ, куыд сбуц вӕййы. Ӕмӕ дӕм куы фӕкӕсы, куы дӕ фӕуыны хурау ӕрттивгӕ, уӕд куыд басадзыс адӕймагыл базыртӕ. Фырцинӕй йӕ уӕларвмӕ стӕхынмӕ бирӕ нал фӕхъӕуы. Тыхмӕ ӕрбафты дывӕр тых. Ды нын дӕ царддӕттӕг, цардхӕссӕг, цардамонд. Дӕуӕй рахӕссы адӕймаг уарзт а дунемӕ. Ацы зӕрдӕбын ныхӕстӕй райдыдта йӕ чиныг Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иу Чеселтгомы тыххӕй Дзабиты Зарбег. Ком хӕссы, фыццаг дзы чи рцард, уыцы ирон мыггаджы ном. Челинӕйы архивтӕм гӕсгӕ уыдон уыдысты Уӕлладжырӕй рацӕугӕ Цъӕхилты байзӕддӕгтӕ Чеселтӕ кӕнӕ Чеселатӕ. Фӕлӕ абоны дугмӕ ма баззад ӕрмӕст сӕ кой. Мыггаг ам цӕргӕ ничиуал ӕрӕййӕфта йӕ фӕстаг цӕрджытӕй. Афтӕмӕй та ацы комы ирон адӕм тынг раджы кӕй ӕрцардысты, ууыл дзурӕг сты ам цы археологон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ ис, уыдон. Ацы ран ис ӕхсӕз мӕсыгы. Мадзиу мӕсыг уыди Бикойты мӕсыг, иннӕ Хъотайты мӕсыг, Косты Бегайы мӕсыг кӕм хӕссыди, цыппӕрӕм дӕр Косты мӕсыг уыди, фӕлӕ хуыдтой Сугъарты мӕсыг фыдыфыртӕй, Жабиты мӕсыг ӕмӕ Хутъиты мӕсыг. Фӕлӕ Хутъиты мӕсыгы ницы ӕрыййӕфтой, ссӕдзӕм азы сӕ куы асырдтой, уӕд мӕсыг лӕууыд Ирмофтӕн райхӕлдтой, адӕмаджы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Ерын Хутъиты хъӕу чи у? Хутъиты хъӕу. Хауысран ӕппӕты фыццаг Чилӕхсатӕ чи рацыди Цӕгат Ирыстоны Уӕлладжыркомӕй, уый ам иу цӕллагон ма уыди, лӕгуын хъӕдырдуз. Мӕ хауысран ссарди. Ам сарыцы тыхджырагӕй, тыхджырагӕй. Сӕ бакомкоммӕ Хутъитӕ сарӕзтой Чысиатӕ. Мӕ сӕ сӕрӕн бынӕттӕ сӕ фӕдтӕ нал баззадысты, тъехтӕ, сте тыджытӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ. Иры зӕгъӕм мӕнӕ Жуары фӕстӕ уӕлӕ хъӕд ис, мӕ уыцы хъӕды ссардтой лӕгӕн ингӕн къахтой, мӕнӕ мын ӕгӕлдизгӕтӕ. Уӕд ӕндӕр ингӕн сымбӕлдысты ӕмӕ кӕсынц, мӕ мӕнӕ сылгоймаг бады, афтӕмӕй ныгӕд. Йӕ зыккутӕ даргъ, мӕ хур куы сымбӕлд, йӕ ӕркасты мӕ нагъзӕлдысты. Ерын фӕндыди мӕ цӕмӕй йӕ скъахтаккой, сарӕзтаккой археологон къӕхтӕ, фӕлӕ йӕ ничи рхъуыды кодта. Ӕстӕм цъусӕлдар разынди хӕсран ноджы сырд, сырд. Ӕмӕ уыдис иронау хонынц заз бӕласӕй. Мӕ заз бӕлас зӕххы бын не мбили, не мби уырыссагау ис. Мӕ таудон дӕр разындысты. Дуар, дурджы уыди кувӕндон, кувдур, стыр дур. Мӕ хуыдтой ӕмӕ гӕсгӕ дуры зор. Фӕлӕ уыцы ран уӕлмӕрдмӕ нӕдӕр куындыхтӕ хастой Самардурдӕм, нӕдӕр уӕлӕ Бикойтӕ хастой, нӕдӕр Хъотайтӕ хастой. Ӕви нысан кӕны, Хамма раджы кӕддӕр сӕрджытӕ уыдис, мӕ сӕ нӕ зыдтой, ничи сӕ зыдта. Нӕуӕгӕй цы рцыди, уыдоны размӕ дӕр. Ахӕмтӕ джури фыдаг фыдбирӕ. Чеселтгомы ӕрдз у тынг рӕсугъд. Йӕ алы къуылдымӕн, алы айнӕгӕн ӕмӕ комӕн ис йӕхи рӕсугъддзинад. Йӕ диссаджы цӕгат фӕтӕнтӕ, йӕ хуссарварс тъӕпӕнтӕ, йӕ тар хъӕдтӕ ӕмӕ сойджын сӕрвӕттӕ ӕлвасынц сӕхимӕ лӕджы зӕрдӕ. Ныккӕнӕн дӕр нӕй ам алыхуызон хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕн. Иу иннӕйы фӕстӕ нын сӕ ӕвдыста бӕстӕзонӕг этнограф Дзабиты Зарбег, дзырдта, цы стыр ӕххуыс дӕттынц уыдон алы низты ныхмӕ, уый тыххӕй. Зарбег хорз хъуыды кӕны, Чеселтгомы ацы зайӕгойтӕй адӕм куыд пайда кодтой, уый. Бӕргӕ, абон дӕр ма ахӕм хосгӕнджытӕ куы уаид, уӕд утӕппӕт ӕмбисонды ӕвдадзы хостӕ афтӕ дзӕгъӕлы нӕ лӕууиккой. Уымӕй уӕлдай Чеселтгом тынг хъӕздыг у суӕрттӕй. Ис дзы цӕхджын, сондон ӕмӕ ӕфсӕйнаджы дӕттӕ. Иу ныхасӕй, бӕркадджын, хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд у Чеселтгом. Тынг бирӕ дзурӕн уыдаид йӕ историйы тыххӕй дӕр, фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ цыбыр балцы рӕстӕг махӕн нӕ къухы нӕ бафтыд ӕрзилын ӕнӕхъӕн комыл. Кӕддӕр дзы уыдис 11 хъӕуы. Фӕлӕ махӕн бантыст ссӕуын йӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр хъӕутӕй иу Сыгъдтӕм. Уый у Къӕбысты мыггаджы цӕрӕнбынат. Хъӕу ис тынг бӕрзонд ран, раст цӕргӕсты тӕхӕнты. Йӕ алфӕмблай зынынц ӕрмӕст арвы ӕгӕрон цъӕх ӕмӕ фӕлмӕй ӕмбӕрзт хӕхты цъуппытӕ. Хъӕуы баййӕфтам сӕ цӕхӕрадоны архайгӕ Къӕбысты Василийы куыстуарзон бинонты. Ай у Сыхты хъӕу. Раджы хъӕд уыди. Ӕмӕ къӕбыстӕ сордысты долы чъехӕй гыццыл куы душы фос. Мӕ джывӕччӕн шонутӕ росыдысты къӕбыстӕй чидӕртӕ мӕ хом сордтой ӕфсиртӕ. Ӕмӕ ӕртӕ ӕфсирмӕ дам ставд дзӕбӕх. Мӕ ахъуыды кодтой, дундон уидон ӕвзӕр бӕстӕ нӕу, мӕ урс геордӕм ӕрбалыгъдысты, мӕ хъӕд босыгътой. Ӕмӕ дзы сӕрӕн бынӕттӕ сарӕзтой, хуымтӕ сарӕзтой. Ам раййӕфтон гезысгӕ цъулӕт 15 хӕзы. Иууылдӕр къӕбыстӕ, сыгъдӕг къӕбыстӕ. Кӕрӕдзи тынг уарзтой, мыггаг-иу кӕрӕдзи сӕрыл хӕцыдысты, мыггагӕй иу иннӕ исчи ӕндӕр мыггаг куы бауад, иу мыггаг нӕхъӕнӕй сыстадысты мӕ жопп радтой. Рагон ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон лӕджы удыхъӕды бирӕ хорз миниуджытӕ, ирон фарн ӕмӕ ӕфсарм, намыс ӕмӕ лӕгдзинад хуыздӕр хъахъхъӕд кӕм цыдысты, уыцы хъӕутӕй иу уыдис Сыгъдты хъӕу дӕр. Кусӕг адӕм уыдысты йӕ цӕрджытӕ. Хъӕубӕстӕ адджынӕй цардысты, кӕрӕдзийы ӕнцой лӕууыдысты. Се хсӕн уыдис фӕтк ӕмӕ ӕгъдау. Ирон адӕм баййӕфтой бирӕ зындзинӕдтӕ, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр бафӕрӕзтой сӕ бӕрзонд ӕгъдау ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕрцы. Уыимӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты къухӕй дӕсны, курдиатджын. Алы комы дӕр уыд ӕрмдӕснытӕ, хосгӕнджытӕ, куырдтӕ. Уыдис ахӕм куырдтӕ Ирыстоны, ӕмӕ-иу цы згъӕрхӕдон сарӕзтой, уый ӕрмӕст уыцы куырдӕн йӕхи арӕзт кардӕй, уӕлдай ӕндӕр кард нӕ карста. Куырдтӕ арӕзтой сӕ хъӕубӕсты цӕрджытӕн алы хъӕугӕ дзаума. Махӕн нӕ балцы рӕстӕг бантыст бабӕрӕг кӕнын иу рагон куырдадз Тъонтобеты хъӕуы. Мӕ фыд хицауады дӕр куыста, мӕнӕн куырдадз дӕр ис. Мӕнӕхъӕн Ирыстонӕй зонын чи у. Цуцук галтӕм скъӕрдтой, бӕхтӕм скъӕрдтой сӕфхад кӕнынмӕ, гутон аразынмӕ, мӕнӕ галы уӕрдонӕн гогоротӕ аразынмӕ. Алыгъуызон куыстытӕ, о. Адон та сты галы сӕфхӕдтӕ. Мӕ изест райста, мӕ саслык кодта, мӕ сӕ размергай зыдта. Пятый загалӕн, седмойӕн, восьмойӕн афтӕ сӕ зыдта. Мӕ сӕсте галӕн ныссагъта. Колхозтӕ бирӕ куыстой. Мӕ ӕмӕ ди очередь афтӕ, уӕлӕ хъӕутӕ алкуысӕй. Мӕ гутон мын сараз, мӕ гогорай сах мын сараз, афтӕ тынг-иу тыхстысты. Йе иу станоктӕ кусынч, фӕлӕ. Мӕ сын сарӕзта мӕ ичи ӕвӕзыд, уыдон ӕппӕрста, стӕй-иу куырдадзы стӕвд кодта мӕ сӕ сарӕзта фӕстӕмӕ. Ӕфсӕн у, базырацъали, сыджацъали, мӕ сӕ сарӕзта. Цыфӕнды зын уавӕрты дӕр, уӕддӕр куыд арӕхстджын, куыд ӕрхъуыдыджын уыдысты ирон адӕм. Дурты сӕрыл цӕргӕйӕ дӕр куыд бӕрзонд ӕмӕ аив уыд сӕ культурӕ. Мӕсгуыты амад ӕмӕ хӕдзары дзаума, уӕлӕдарӕс ӕмӕ мигӕнӕнтӕ ӕппӕт дӕр ирон адӕм арӕзтой бӕстон ӕмӕ рӕсугъд. Уыимӕ фыдӕлты рагон зонындзинӕдтыл ӕнцой кӕнгӕйӕ. Бынтон диссаг та уыди сӕ бӕрзонд уды культурӕ, сӕ удварн. Дисы ӕфтауы лӕджы, куыд фӕрнӕйдзаг ӕмӕ арф зоныджын уыдысты ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ ӕхсӕнадон ахастдзинӕдтӕ. Алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи бынат, йӕхи уаг, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Ӕвадат хохаг царды кӕстӕрты ӕндонау ӕхсыстой, буары хъӕдӕй фидар куыд уыдаиккой, ныфсӕй домбай. Хуыздӕр чи арӕхстис, уымӕн адӕмы хсӕн арфӕ кодтой ӕмӕ йӕ кад рӕзыдис. Уымӕй уӕлдай ма кадджыныл нымад уыдис рӕсугъд кафӕг ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг дӕр. Ирон хъӕубӕстӕйы рагон цард чи рыййӕфта, уый йын абон дӕр йӕ ӕмбисонды фарн йӕ зӕрдыл зынаргъ мысинагау дары. Кӕд адӕм мӕгуыр цард кодтой, уӕддӕр зивӕг нӕ зыдтой, кӕрӕдзи уарзтой, сӕ зӕрдӕ ради зарын ӕмӕ кафынмӕ. Зын куыстӕй никуы тарстысты, тарстысты ӕрмӕст худинаг ӕмӕ ӕгаддзинадӕй. Хуссар Ирыстоны алы комы дӕр нын дзырдтой, сӕ цард фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕй куыд хорз фидыдта, ууыл. Кӕрӕдзи уӕлхъус лӕууыдысты. Хъӕздыг мӕгуыр дзы нӕ уыд. Фылдӕр уыдысты ӕмхуызон цӕрын. Ӕххуыс кодтой фӕкӕсинаг адӕм сӕм чи уыди. Сам цардис Дзаттиатӕ, Гаджитӕ, Абайтӕ, уырдыгӕй рацу Бахъатӕ, Битартӕ. Фӕлӕ уыцы мыггӕгтӕ мӕ рӕстӕджы уыдонмӕ родмӕ чи царди, уыдон зынаргъ баййӕфтон. Та у дӕллаг Сыба, иннӕ у астӕуккаг Сыба, иннӕ та хуынди Уӕллаг Сыба. Фӕсномыгӕй ма хуыдтой Хъугом дӕр. Мах уыдыстӕм ам 10-20 хӕдзары. Дзаттиатӕ мӕ нӕ хӕдзӕрттӕ хӕдзӕртты лӕвӕрд уыдысты. Мӕ иу хӕдзары иннӕмӕ уыди бахизӕн. Мӕ мах никуы уыдыстӕм. Хъӕлӕба не хсӕн никуы уыдис, сывӕллонӕй дӕр, ӕндӕрӕй дӕр. Иууылдӕр цардыстӕм тынг адджын, кӕрӕдзимӕ. Кӕд мӕгуырдӕр цардыстӕм, уӕддӕр адӕм уарзтой фылдӕр, рӕсугъддӕр, кӕрӕдзийӕн аргъдӕр кодтой. Ӕртӕккӕ стӕм Къуыдаргомы сӕйраджы. Ахӕм уыди ӕппӕты бӕрзонддӕр хъӕу Леты хъӕу. Леты хъӕу сорди ӕртӕ мыггагы: Таймазтӕ, Хъайсынтӕ мӕ Каротӕ. Мӕ ӕрвадӕлтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сордысты тынг адджыны. Мӕнӕ куыд дыууӕ фсымӕртӕ, афтӕ адджыны. Сордысты сӕкӕрӕджы хсӕн чызг дӕр никуы рцыди. Мӕ амондджын мӕ дзӕбӕхӕй сордысты мӕнӕ комбӕстӕн йӕ сӕйраджы. Хос хазармӕ фӕстӕ хаты зрийӕфтомӕджы сорды исаг Таймазты. Мӕ мӕнӕ хӕзарӕн йӕ дӕргъ уыди 22 метры, йӕ фӕтӕн та 12 метры. Уыйас хӕдзӕрттӕ Ирыстоны уыцы рӕстӕджы зынорозӕн уыдысты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн алы хӕзародӕ тыхджын адӕм уыди мӕ хӕййос дуртӕ мӕ хӕййос хӕдзӕрттӕ сарӕзтой. Хойто хӕдзары форсмӕ уыди стыр, стыр бынат. Мӕ кӕс, кӕсырон бӕрӕгбонты мӕ куывты мӕ чындзӕхсӕвты нӕхъӕн хъӕуы ӕртымбыл сты, мӕ кафыдысты. Мӕнӕ хасы, хасы даргъ, даргъ, даргъ къӕйдур уыди хистӕртӕн бодӕнӕн. Мӕ мӕн ам та кӕстӕртӕ молодежь кафыдысты мӕ зарыдысты бирӕ хӕттыты нӕхъӕн ӕхсӕв дӕр райсоммӕ. Мӕ къӕйдурӕ, къӕйдурӕй арызт у йӕ бын кӕсытӕ ахӕм дуртӕ джисмӕ сты 34 квадратный метртӕ. Мӕ лӕгъзвӕрд ӕрцыдысты хенцыл шолдӕр аста сау, фӕлӕ уӕддӕр нӕма лӕууынч. Мӕ кӕддӕр чи зоны, ардыги чождысты уыдон, уыдон ӕфсадӕм афтӕ зӕгъой, ӕримон нӕ фыдӕлтӕ зӕххӕй иу хӕзар среставрация кӕнӕм, йӕ саразӕм ӕдмо дӕр рӕстугъддӕр бынат шимӕ хуыздӕр хӕзарӕн хъуыдыгӕрӕн кӕм уыди. Леты хъӕу ӕрбынат кодта стыр фӕзуаты, Къуыдаргомы тӕккӕ рӕбыны, бӕрзонд хӕхты хъӕбысы. Абон ацы рагон ӕдзӕрӕг хъӕу у гом арвы бын цымыдисаг историон музей. Йӕ кӕддӕры цӕрджытӕ стыр дӕсниады ӕнусон цыртдзӕвӕн. Бирӕ ивгъуыд ӕнусты ӕгомыг ӕвдисӕн. Рӕстӕджы бӕлвырд фӕдтӕ бӕрӕг дарынц йе ппӕт бӕстыхӕйтты рагон къултыл, кӕддӕры фидар мӕсгуытӕ ӕмӕ гӕнӕхтыл. Леты фарсмӕ уӕлмӕрды та ис незамантӕй баззайгӕ бӕрзонд къӕйдуртӕй арӕзт цыртытӕ. Уыдон сты ӕмхуызон ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдугон Цӕгат Ирыстоны Мамысонгомы хъӕутӕй иу Лисрийы цыртытимӕ. Бирӕ хъуыдытыл ӕфтауы ацы рӕсугъд, бӕркадджын, фыдӕлтӕй фӕдзӕхст фӕрнӕйдзаг ӕмӕ табуйаг зӕхх. Хуссар Ирыстоны стырдӕр кӕмттӕй иу Къуыдаргом. Комӕн йӕ дӕргъ у 28 километры, фӕлӕ ма дзы фӕрсырдӕм ацыд цалдӕр нарӕгдӕр комы. Ам ис Леты ком, гыццыл дӕлдӕр Хъевселты ком, уымӕй дарддӕр Косаева дыууӕ донастӕуы ком, уырдыги дӕлдӕр Мурахы ком, дарддӕр Косая Дзомтореты дынджыр ӕппӕты стырдӕр ком. Уым Везури ком йӕхӕдӕг иу 100 километры бӕрц у. Мӕ уый бӕрц кӕмттӕ, уый бӕрц Къуыдаргомы, уый бӕрц ма алы комы дӕр уыди хъӕутӕ, ма алы комы дӕр уыцы хъӕутӕй ма стӕм хъӕутӕ баззадысты. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕ сӕрдаивтой. Фӕлӕ ма бирӕ хъӕутӕ дӕр сӕрджытӕ ис. мыккӕгтӕ. Къуыдаргомы уыдис иу дӕсмӕ ссӕдз мыггаги. Ерын мӕнӕ Леты уыди ӕртӕ мыггаги. Таймазтӕ, Хъайсынтӕ мӕ Карутӕ. Дарддӕр Хъевселты сӕрди Хъӕсмӕзтӕ. Тамаджыны сӕрдысты Габутӕ. Кобеты сӕрдысты Жожитӕ мӕ Дзигойтӕ. Стыр мӕсыгы Гӕджитӕ. Дарддӕр Саджилзозы сӕрдысты Бӕзатӕ мӕ Нартыхтӕ. Начърепайы Нанитӕ. Надарвазы Ӕлбортӕ мӕ Челдытӕ. Сацалайы Нартыхтӕ. Кӕсадджыны Габутӕ. Габутӕ мӕ Гӕджитӕ. Замтареты Богатӕ мӕ Джусойтӕ. Уырдыге дарддӕр косӕуӕд Везури сорди Базатӕ. Лесоры сорди Гуылдотӕ мӕ Ӕлбортӕ. Мӕ Бестаутӕ. Уырдыге дарддӕр косӕрӕй сорди къуыдаргомӕн йӕхимидӕг сордысты Зассетӕ, Хуыготӕ, Теблойтӕ. Жуттӕ. Мӕ ма бирӕ бирӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ, алкӕцы лӕг не рхъуыды кӕнджын. Советон рӕстӕджы Къуыдаргомы Квайсамӕ йӕ хъӕутимӕ сорди иу 7000 сӕрӕгы. Мӕ херын рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, иу 2000 бӕрц нал и. Рӕстӕг куыд фӕзыни, куыд фӕзыни, афтӕ Къуыдаргомы уавӕртӕ уыдысты тынг зын уавӕры. Мӕ сабыргай адӕм фӕлыгъдысты. Мӕ маджы баззад иу 2000 сӕрӕгы. Нӕхи содӕй ӕйдомӕг стӕм, кӕд Ирыстонӕн иу къуым дӕр ныууазӕн нӕй. Мӕ моджы солымӕ бынӕттон цӕрджытӕй олымӕ сын сӕ уавӕртӕм ӕркӕсын хъӕмӕ, цӕмӕй сӕ сорт, сӕ уавӕртӕ гыццыл фӕхуыздӕр уой. Советский рӕстӕджы сӕм сарӕзтой дыууӕ колхозы. Мӕджы хорз куыстой амондджынӕй. Мӕр сӕм нартхор нӕ зади, картоф тыдтой, хъӕбӕрхор сӕм зади. Мӕ сӕрдысты фос тынг бирӕ дардтой, сӕгътӕ фыстам, мӕ хъомфос. Мӕ сӕрдысты тынг дзӕбӕх. Ам диссаджы дзӕбӕх кӕрдӕджы хъӕди ӕхсыр уыдис нын дыууӕ хъӕуӕн хъӕзныг колхоз. Дардтам хъомфос, дардтам лыстӕг къахфос. Мӕ уыцы лыстӕг къахфос дӕр дуцгӕ кодтой. Ӕмӕ-иу дынджыр дзаджджын цыхтытӕ бацахстой ӕмӕ мӕй дыууӕ хатты, дыууӕ уӕрдон, ӕртӕ уӕрдоны нӕм уыди ӕмӕ дзы дыууӕ алы хатт дӕр уыди цӕттӕ ӕмӕ-иу дыууӕ уӕрдоны байдзаг кодтой мӕй дыууӕ хатты ӕмӕ-иу сӕ аластой районмӕ, Цхинвалмӕ ӕмӕ-иу сӕ уым радтой. Байдзаг-иу сӕ кодтой цыхтӕй, царвӕй, царм, къуымбил, афтӕмӕй сӕ хӕс фыстой паддзахадӕн. 1926 азы Хуссар Ирыстоны сфыстмӕ гӕсгӕ уыд 558 хъӕуы. Советон рӕстӕджы дзы цардис 100 000 адӕймаджы. Ныртӕккӕ та ма баззад 53 000. Сӕ фылдӕр цӕрынц сӕйраг сахар Чъребайы. Адӕм бӕргӕ ӕрцӕриккой фӕстӕмӕ ацы бӕркадджын, хурӕй ӕфсӕст зӕххытыл. Уавӕртӕ сын хуыздӕр куы уаид ӕмӕ сын куы фаг кӕнид куыст, уӕд. Хуссар Ирыстон у хъӕууон хӕдзарады бӕстӕ. Кӕддӕр дзы уыдис 75 колхозы, дардтой бирӕ фос, ӕмбырд кодтой халсарты ӕмӕ дыргъты хъӕздыг тыллӕг. Ныр та Хуссар Ирыстоны рагон фӕрнӕйдзаг зӕххыл цӕугӕйӕ, йӕ амӕй-ай рӕсугъддӕр кӕмттыл зилгӕйӕ, мах уыдтам, цас ӕдзӕрӕг хъӕууӕттӕ сӕхгӕдта хъӕд. Цас ис абон афтид хӕдзӕрттӕ, рох къонатӕ цӕргӕ хъӕуты. Уыдтам, пыхсы бын чи фӕци, ахӕм кӕддӕры бӕркадджын хуымтӕ ӕмӕ уӕлхох быдырты ӕнӕкарст уыгӕрдӕнтӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ацы зӕхх иу ӕртӕ хатты кӕцыдӕр заманты сафтид. Фӕлӕ та-иу ардӕм ногӕй ӕрбацыдысты ног фӕлтӕртӕ, ӕмӕ та-иу дзы царды цалх ногӕй ӕрзылди. Ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ диссагдӕр та у уый, ӕмӕ кӕддӕриддӕр рагзамантӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны табуйаг зӕххыл кӕй цардысты ирон адӕм ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон хъуамӕ хъахъхъӕдтаиккой ацы зӕххы фарн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уыдон хъуамӕ кодтаиккой кад сыгъдӕг дзуӕрттӕн, ӕмӕ ӕрмӕст афтӕмӕй уыд гӕнӕн ӕрцӕрын ам ӕндӕр адӕмыхӕттытӕн. Ӕрмӕст ирӕттимӕ иумӕ цардысты Чъребайы дӕр гуырдзы, сомих, уырыс ӕмӕ дзуттӕгтӕ. Ӕнӕ ирон лӕгӕй та ацы фӕрнӕйдзаг зӕхх никуы баззад йӕ цард-цӕрӕнбонты. Ӕмӕ ӕрмӕст афтӕ хъуамӕ уа йӕ фидӕны дӕр. Хуссар Ирыстоны рӕсугъд бӕллиццаг ӕмӕ Хуыцауӕй арфӕгонд фидӕны.